panas-panas dikit. Panas. Iya. Oh, cuman enggak, maksudnya enggak Ya ngerasa. kak aku tak kak. Enggak kedeket aku, tapi enggak. Oh pantas kayak agak dikit gitu. Apa itu? Iya weh, ada suara nggak sih tadi? Ini Apa itu? dari sini ada yang ngomong. Oh, Ya tadi kayak Suara gini. ketawa. Tadi aku dengarnya kayak Iya bener. iya. Apa itu, guys? Siapa ini? Dengar nggak? aku dengar kok. Ini ada suara tadi. Demi Iya, Allah. aku juga dengar. Enggak dari HT keluarnya. Suara hati. Oh. Iya tahu ada yang mencet. Bocor nggak tahu dari luar kayaknya. Tadi ada suara. Tapi ada suara kayak, gitu. hantu bebek atau gimana? Iya itu suara orang nggak tahu siapa dari luar. Suara teriak-teriak gitu. Hah? Tapi tadi nggak bukan suara orang nggak sih? Nah ini teriak-teriak ngapain di HT?